Ngolulu sasazwa ngqolo endaba esitudio 9 kwikomkhulu le-SABC yakuland park eRhawutini nazo eziphambili. Ukutyelelo lwenzuku ezintathu kwiphondo laseMpuma Koloni umphathiswa wokuhlaliswa koluntu uThembisa Simelane emva kwezikhukhula ezenze umonakalo omkhulu. Amagosa ezendlela aqinisekisile ukuba ingozi ebulela amalungu alishumi e-EFF yenzeka emva konquzulwano phakathi kwebhasi abekhwele kuyo nesigadla kwindlela R34 ngaseVryheid kumantla ephondo iKwaZulu-Natal. Xa besixesha ukuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kweli jelo zindaba uxolo malibenani. Umphathiswa wokuhlaliswa koluntu uThembisa Simelane kutyelelo lwenzuku ezintathu eMpuma Koloni yohlola umonakalo owenziwe zizikhukhula ezintlithe ingingqi yaseMthatha naseGcuwa. Zingaphi kwamawaka amathathu iintsapho ezishiyeke ezingodingezweni emva kwale ntlekele. Ngoku siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu engamehlo neendlebe zethu kulo mmandla uNkululeko Nyembezi. Sibulise sikwamkela ezindabeni ngexesha lakho ngalonde. Khawutsho kwenzeka ntoni apho ngoku? Enkosi kakhulu mntakaSineke apha njengoba ubona njengasemva imibutho yesisa yaqhubeka izisa izinto ezakwazi uba zincede amaxhoba alenhlekele le yenzekileyo kwiveki ephelileyo nalapho ke abantu ngoku abangapha mhlawumbe abangamashumi alithoba bathe babeke bayasweleka kule inhlekele. Njengoba ke abantu abaninzi bayeza apha abanye babo imizi ejokene nesisa banesikhalazo sokuba uba mhlawumbe bayanikela ngezinto zabo abazingeke kwezi centers ufumanisa ba mhlawumbe ke azide zibe ziyafika zifikelela ebanikazini bazo ezimbi ziyathathwa zibekwe ecaleni zingakwazi baba bazifumane. Kodwa ngoku ngizokwazi banithethe nomnye wombutho wesisa sive mhlawumbe ukuba intoni ngoku ebangela uba ninganikezi abasemagunyeni ukuba beze ngaphambili mhlawumbe ezimpahla bazinikeze ngokwabo. Why decide ukuba nizenzele ngokwenu? Sidecide uba masenze ngokwethu bhuti ngoba sithe xa sisenze assessment kwezi centers sihlala abantu safumanisa uba abantu abazifumana izinto bayakhala kakhulu bathi izinto zibekwe koyini kuTshixo umnyango. Emva koko sithi sawuthi guququ abantu bahambe bangazifumana izinto. Sadecide into bana masinike beneficiary. If uyajonga apha ngasemva zizinto ze-beneficiaries umuntu ngamnye uzawuthatha umthwalo wakhe ukwenzela uba xa siphuma apha sibe siqinisekile into bana wonke umuntu ufumene ngohlobo fanele uba ufumana ngalo ngoba kaloku la maxhoba la awananto. Akukho sizi ngokwebantwini bayalutha bathatha yonke into ibifanele uba inikwa abantu. Sinexhala ke singu-Oxfam South Africa ngale nto yenzekayo ngoba lusizi. Sicela kwakhona urhulumente akangenelele bajonge ezi centers abantu bafika kuzo izinto kubekho umuntu ozimonitorishayo ojongayo bana ezi zinto zifikelela kwaba bantu kufuneka zifikeleleke kubo. Enkosi kakhulu sivele ke ngokwakho njengobona kwelicala ngapha ngabantu abashike apha nekufumaniseke ukuba bona izindlu zabo aziwanga zonke ziwe nje kwazidilikile nje kancinci kwathi mhlawumbe abantu ababona banezindlu eziwe zonke bathathwa kwathiwa bazosiwa kwi-BNBs abanye bazosiwa kwindawo zikamasipala nalapho bazothi ke bahlaliswe khona. Kodwa kuyaqhubeka kuba khona ke izikhalazo ezifikayo ezithi abantu bahlaliswa babela kusuka sidlula ku bebelaliswe phansi abanye bengena ngubo zokuthini kwathi kwabeke mhlawumbe bangenelela emveni koko banikezwa iblankets kodwa ke belele phansi kwetyeke yeholo apha. Kodwa ke kuyabonakala uba ke bakhona amagosa angenelelayo uqinisekisa ukuba ayayilungisa imeko le eqhubekayo isiya itenxa kuba ngayibeka ngolohlobo. Kodwa imeko ithande kuba nzima imibutho yesisa ithi izawuqhubeka ngoku iminye yayo izinikele ngokwabo amaxhoba inganikezi amagosa karhulumente kwamhlawumbe inkokheli zasekuhlaleni banibile kwestudio. Sithi ngalonde leyo intatheli yethu uNkululeko Nyembezi. Ingozi yebhasi ehle eThekwini isube imiphefumulo elishumi yamalungu e-EF kwiphondo iKwaZulu-Natal. Amagosa ezendlela aqinisekisile ukuba ibhasi inquzulene nesigadla kwindlela u-R34 ngaseVryheid kumantla eliphondo. Ukade konzakela abakhweli abalishumi kule ngozi baze babalekisela kwizibhedlele ezikufutshane. La malungu e-EFF ebezimase irali yemibhiyozo yosuku lolutsha izolo.
Kanti ke sizokhuluma nondaba ezinhle sibiya wawo umnyango wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal ukuze sizwe kabanzi ngendaba yalengozi. Indaba ezinhle mangasusichazela nje kafushane ngengozi yanamhlanje noma yasekuseni namhlanje ukuthi mhlambe kulimala abantu abangaki abaswe esibhedlela. No siyabonga. Ungqongqoshe wezokuthutha nokuhlaswa kwabantu uSiboniso Duma bekudlula nje ikhathi zo-12 ebusuku wathola indication ukuthi kube nalenhlekelele le yebhasi belithwele amalahle kanye nebhasi sorry i-truck le bithwele amalahle kanye nebhasi kuthe ngabo2 wase ethola i-report eyithola evela kwi team esebenza kakhulu kuyikhanda ye-RTI Road Traffic Inspectorate i-report le ibisho ukuthi abantu abaswelekile bawu10. Indaba ezinhle sibiya echaza kabanzi ngaso isigameko salengozi ukuthi kungenzeka ukuthi ke amanye amalungu noma amanye amalungu eqembu EFF kungenzeka ukuthi ke eminye imizimba nje babesha ukuthi kusolakala ukuthi ke namanye ama-body parts awakatholakale ikakhulukazi lapha esigamekweni. Kanti ngizophuma nje esithombeni ukukhombisa ukuthi nanti leli loli ekuthiwa yilona elishayisane nebhasi njengoba ibhasi selisusiwe endaweni yesigameko lathuthwa lahanjiswa endaweni yaseFryhead. Ukucacisela nje umlalelo sekhaya ibhasi bekuthiwa belisuka eKingswell Ithini Stadium eThekwini ngesikhathi kwenzeka lengozi bese lilapha kulomgwaqo uR34 ophakathi kweFryhead kanye noLundi nokuyilapho ekuthe kwenzeka khona lengozi kwase kushona khona abantu abayishumi njengamanje ekuyisayibona baconfirm ukuthi basashonile kodwa ke siyazi ukuthi ke bekade khona umbiko bowukhishiwe ukuthi abantu abashonile kule ngozi bayi12 kodwa ke lokho ke kuzocaciswa kahle uma ngabe sekufika ungqongqoshe womnyango wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal okunguye ozocacisa kabanzi ukuthi ke ngabe nophenyo luhamba lukhomba ukuthi mhlambe ngabe inkinga iqale kanjani la kwenzeke khona lengozi. Kanti ke siyathola ukuthi lapha endaweni yesigameko kukhona nezinye izinto ezifana namabhodlela otshwala okukhombisa ukuthi abantu bebekade behamba ngayo ibhasi noma bebekade behamba ngayo itruck bebehamba beziphuzela amanzi amponjwana kuyona indawo lesigameko. Asibuyisele izintambo ngakuwe e-studio. Lihlehliselwa uqhubo phakathi komhla we-19 kuJulayi ukuya kumhla wama-23 kuSeptemba ityala lombulali nomdlwengu uThabo Bester kunye nabasixhenxe atyholwa nabo kwikudla ephakamileyo yaseBloemfontein eFreystata. Eli tyala likhe lamiswa kancinci kuba omnye umtyholwa uTebogo Dipulo ebefumana unyango ngenxa yengulo emfutshane eyenze kwanzima ukuphefumla. uDipulo wacima ubungqina boshicilelo lwevidiyo ngaphakathi entolongweni okwakhokhelele ekuqhwesheni kukaBester. If the proceedings continue in his absence, I do not foresee any prejudice to you. Thank you. So we can proceed. Thank you. Lengxoxo ibikhe yamiswa emva kokuba umtyholwa otyholwa noBester ogama linguThebogo Liphoho ebekhe wama ngenxa yengulo emfutshane ukanti ngoku inkundla ibone ukuba kufanelekile ukuba lengxoxo iqhube ngaphandle kwakhe. Through with security to the back gate of the court so that the ambulance can come and pick him up. Esisixhenxe sityholwa noBester sijongene namatyala obuqhetseba ukuphazamisa imizimba yabafileyo kunye nokuphazamisa ingalo yomthetho. Kaloku uBester waqhwesha entilongweni encediswa ngamadindala obuchwephesha bale mihla ze bamnxibisa njengonogada wenkampani iG4S. Inkundla ephakamileyo yaseBhidi limamele isicelo sika-Advocate Charles Mnisi omele umtyholwa wesithathu umthobisi ube sokuba umncuba anikwe ithuba lokuba axilongwe ngugqirha wamazinyo ukuze abe nobungqina obunesihlahla bokuba zange wanezinyo legolide. Efaka isicelo kule nkundla iphakamileyo yasePitoli uAdvocate Charles Mnisi sokuba umtyholwa wesithathu umthobisi Mncube anikwe ithuba lokuba ayokuvavanywa ngugqirha wamazinyo ukuze akwazi ukuphikisa ubungqina obuthe thaca kule nkundla. uMnisi uthi ngethuba inkundla ifaka ubungqina obutsha befoto ezinomntu onezinyo legolide zange inkundla yazisa amagqwetha ngenjongo zobungqina butsha kwaye seso sizathu kanye senze ukuba hlabi ngemibuzo ingqina lenkundla uSergeant Moses Mabasa. The action here simply states that, or we're stating in our introduction that Mr. Mncube is approaching this honorable court with an application to request this court to allow him to be assessed
by a dentist or a similar physician before he can start with his cross-examination on the new evidence which has been introduced by the state. Basically, this assessment, we regard it as a way of a preparation and to gather evidence or to amass more information for him to be able to challenge the state's case. Oku kuzana njengoko uMabasa ephawule ukuba omnye wamadoda angena kwikhaya lakwaKhumalo ngosuku lokugetyengwa kukaSenzo Meyiwa wayenezinyo legolide. Oku kukhokelele ekubeni kufakwe ifoto ezisuka kwi-cellphone kaMncube njengobungqina. Ukanti uSergeant Mabasa uchaze ngefoto ebonakalisa umntu onezinyo legolide kwifowuni kaMncube. Kukholelwa ukuba ezi foto zathathwa ngoSeptemba ka-2014 kwinyanga phambi kokuba kubulawe uMeyiwa. Nangona kukho ezi foto uMncube uzikhaba ngawo omane ingxelo zokuba wakhe wanezinyo legolide. Kungoku nje igqwetha lakhe uCharles Nisi ucele ukuba umtyholwa anikwe ithuba loyokufumana ubungqina bokuba zange wanezinyo legolide ngokuxilongwa ngugqirha wamazinyo ukuze akwazi ukuphikisa ubungqina obuthwe thaca kule nkundla. UMnisi uthi inkundla ibinethuba elide yokuzisa ngaphambili obu bungqina kodwa zange ikwenze oko. The investigating team had this information at their disposal for almost 10 years. And as I've said, the prosecution had been in possession of this information for more than 5 years. Why has it not been made available to the defense at that moment in time? It remains a mystery. Esi sicelo sisaqhuba. Kwalapha izindabeni njengoko uluntu lwe-LGBTQI+ lubhiyozela inyanga yalo yokuzingca kusekho inkxalabo ngokubandakanya kwalo kwimiba ethile kodwa kuqala masithuma umntwana evenkileni. Kulise kwakhona sikwamkela abo basanda kungena. Uyakwazi ukuzibukela izindaba kwi-SABC Plus ukanti ungazifumana kuphela kwanzo kwikhasi le-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Make siphinde sikwaqule kwinqaku eliphambili ngaleva kwemini. Umphathi wokuhlaliswa koluntu uThembisi Limane ukutyelelo lwentsuku ezintathu eMpuma Koloni yokuhlola umonakalo owenziwe zizikhukhula ezintlithe ingingqi yaseMthatha naseGcuwa. Zingaphi kwamawaka amathathu iintsapho ezishiyeke ezingodinga ezweni emva kwale ntlekele. Njengoko uluntu lwe-LGBTQI+ lubhiyozela inyanga yalo yokuzingca kusekho inkxalabo ngokungabandakanya kwalo kwimiba ithile. Uluntu lulindele ngomonde iziphumo zetyala phambi kwenkundla elibandakanya umnini venkile waxhoma umbhalo othindela uluntu lwe-LGBTQI+ kwivenkile yakhe. Lo mbhalo ofundeka ngolu hlobo LGBTQI+ not welcome at Lagadi Save Our Children wadala isankxwe kumaqonga onxibelelwano. Wathathelwa amanyathelo zikomishoni eyamalungelo oluntu nekamakulinganwe ngokwesini. Sekuqenqgeleke iminyaka emibini lo mbhalo wadala isankxwe kwi-internet. Amachantliziyo e-LGBTQIA+ asamemelela ubulungisa. Bathi lo mbhalo yacalucalula uxhopha-xhopha amalungelo oluntu. This sign Msasazi devalues queer identities and deepens the feelings of isolation and rejection that we often face in society. Oluluntu luxhome amathemba alo kwinkundla ichophele ityala lalomnini venkile ukuba iwise isigwebo esiza kuba ngumzekelo lichotshelwe kwinkundla kamakulinganwe eMonti. Depending on the outcome of this case, right? Should this case favor the LGBT community, it could mean that there will be some kind of acceptance in small towns when it comes to the LGBT community, because then people would start to realize that there are consequences to the things that you do. Whereas should this case end negatively for the LGBT, things could get worse in small towns. Luphefumle nalo ulutsha ngalenyewe. The shop also has a right to practice its right because it says in the right of admission. I'm not saying it is right, but then people should learn to keep opinions to themselves, because yeah, you can hate them, but then you can't just say that you hate them, that's just being homophobic. So for you to put a sign up saying no LGBTQ, it's equivalent to you saying no blacks allowed, if the owner's white or whatever. But it's discriminatory, and it's 2025, man, grow up.
Ikomishoni yamalungelo oluntu ithi yagqiba ekubeni inyathelo lalomnini venkile liqulethe intetha ehukisa umhaji ekhwaya imphathombi ngakuluntu oluthile ngokwesolotya leshumi neleshumi elinanye elikakambisa umakulinganwe phakathi kwezinto ngokomthetho. Abazali babafundi besikolo samabanga aphezulu iDenville ngaseMahike ngemntla-ntshona bakhalazela iziseko zophuhliso zesikolo. Babika ukungabikho mgangathweni kwesilingi, izindlu zangasese ezingacocekanga, bekwatyhola isebe lezemfundo ngokungabi namaphulo okuhlola ezi sikolo. Ali bayakhalaza ngemo yesikolo samabanga aphezulu iDenville ngelithi iziseko zophuhliso zesisikolo ziqhoqa inkqubo yokufunda nokufundisa. Umzali ongafunanga kuthiwa paha uthe imeko emaxongo yesisikolo ibeka abafundi emngciphekweni wokonzakala. The environment of the school is not in a good condition, starting from the ceiling, the windows and the yard, as you can see. I wish that the department can do something about this environment, especially in the toilet. It's not good for girls' infection. Kambe ke ukunqongophala kwamaphulo wokuphonononga izikolo kwisebe lezemfundo kuphawulwe njengenkxalabo. The classrooms are very, very bad. The windows are broken, the ceilings are out, the doors are out, the chairs and things are broken. They should do something. It's like Denville is forgotten. Kananjalo Kaylee Morris obefunda imatriki kwesisikolo kunyaka ophelileyo naye uvakalise ngelikungqinayo ukuwa kwesilingi yesisikolo phezu kwabafundi. Some of the ceilings was falling on learners. Even in my class last year, windows were even broken. Winter time, children were getting cold. Kodwa ke isebe lezemfundo lithi alizange labikelwa ngozi ezathi zabangelwa kukuhohloka kwesilingi. Lo gama isebe likwathe izikolo ezifana neDenville zibonakala zingasebenzisi ngokufanelekileyo imali ezinikwayo ukuphucula izixhobo neziseko zophuhliso zezikolo. In other schools, we see that the money is being used for other things like traveling, where teachers, when they travel to other places, they use the money which is meant to equip the school or to maintain the school. Ukanti ke isebe lezemfundo lasemntla-ntshona lithe liza kuzijula ijacu ekuqinisekiseni inkqubo yokuhlola esisikolo kunjalo nje lilandelelele ukulungiswa kweDenville ibe semgangathweni othe xhaxhe. Njengoko inyanga yokukhumbula ulutsha luka-1976 olwalela inguqu, amathandazo ayaqhuba namanyathelo okuqubisana nemingeni ejongene nolutsha kule mihla. Umbutho wesisa imbumba foundation umaxhaphetsho namaphulo okuphuhlisa ulutsha kulo lonke eli. Ukuva banzi ke iziqubo sinomququzelelo wezonxibelelwano walo mbutho Siyavuya Yawa. Sipotise sikwamkele Siyavuya. Khawutsho ingaba zeziphi inkqubo eniza nazo notshintsho oluza nazo olungaxhamla ulutsha? Inkqubo ezinazo tata yi-Track for Mandela, yi-Caring for Girls neVision 2020. Ezi nkqubo ezi sizenzela ukuba we alleviate young people in previously marginalized communities. Yeah, tata. Khawutsho kanye kule Track for Mandela ingaba mhlambi igalelo layo ekuphuhliseni ulutsha? I-Track for Mandela is the main program esiyenzayo whereby we take executives nabantu abathanda i-adventure to raise funds for programs zethu ze-Caring for Girls neVision 2020, whereby we go to schools to give sanitary pads and we also do career guidance. We support grade 12 with applying for tertiary and also psycho support in general. Yeke kanye kulomba lo abantwana basezilalini bayasilela ukufumana abantu abanefuthe mhlambi lokubanika umfutho ebomini. Ingaba nina ninceda phi kwinto ezilolo hlobo? As a matter of fact, just last week besikwi strategic planning meeting whereby besifuna ukwenza inkqubo yeVision 2020 ezawucreate create leadership kwezi organizations nezindawo sisebenzela kuzo ukuba abantwana abakwezo ndawo ezo baye babe ne-mentorship program ebesicinga ukuyenza uba ibe a day in a life of a CEO whereby we can expose them to CEOs ze-Sasol no Eskom, abantwana abakwezo abasezilalini nabantwana baku-townships uba bahlale nabo bantu abo babone ukuba impilo zabo zinjani so they can believe in themselves and know that they can also do it as young people. Kanye kulo mcimbi olutsha
uninzi lwalo luswele umsebenzi. Nithini mhlawumbe ukunceda ulutsha oluswele umsebenzi ingakumbi abanye sebefundile? Tata. So izinto esizenzayo isikakhulu kule program esiyenzayo ka Vision 2020 sisebenza nabantwana abaku grade 8 to 12 whereby sibenzela lo career guidance. Ku career guidance sibafundisa nge-careers nge-scarcity scale ze-careers zase South Africa so that sibaplage into scarce skills zase South Africa so that bazakwazi ukungena kwindawo ezi-right ezidingekayo apha eSouth Africa. We also have an alumni program whereby we had a previous beneficiary of our organization who was the first black pharmacist through our program esiyenzayo to alleviate unemployment in South Africa. Ngamafutshane nje abantu bangaqhagamshelana njani nani? Baqhagamshelana nathi ku-website yethu Imbumba Foundation, ku Instagram no LinkedIn no Facebook Imbumba Foundation, a Track for Mandela, Instagram and Facebook, Caring for Girls, Instagram and Facebook, ne Vision 2020 on Instagram and Facebook. Levuyo ulutsha, chochu beko siyavuya. Enkosi tata siyabulela. Gogo, make siyosela amanzi. Umbengo mtya ucima umlilo masihlangabeza ubhodlinja esiphakela kwisithebe senhlwa ngensimbi yesixhenxe makube chosi sibehele.